Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 10, a neu 11 pan 18na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mupi pen i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah keimah in tuucing hoihpa ka hi hi ci hi. Tua khit teh tuucing hoih a cihte in a bangci mi hiam? A tuute adingin a nuntakna a pia ngamte ahi hi ci hi. Tua ahih manin ah mundang khat a genna zong midangte adingin a nuntakna piak ngamna zah sangin a lianzaw itna om lo hi ci-in ah na gen hi. Tua khit teh tuucing hi lo, tuuneipa zong hi lo, a kicial tawm tuucingte in ahih leh bangci, giate a pai ciangin a tuute nusia in tai hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu i tuucing hoih ahihna thu i et dingin ah tawmkhat i lungngaih ding kong deih hi. Leitungah ngalhang ahi zongin, mi minthang i pahtawina, pahtawihuai ahi mite i et ciangin ah, eite in ah mi tampi adinga na hoih a semte kizahtak pen hi. Tua ahih manin ah tu ye kawng i cih i et ciangin ah innkuan sunga dingin ah nu le pa zong tu ye kawng, tua ahih kei leh khua khat adingin zong tua banah galhang a sem om a, gam le lei adingin zong a sem om in ah, tu laitak bang en lehang salpha i cih mi tampi om hi. Tuate kizahtak mahmah hi. Tuate khempeuh i et ciangin ah amaute a nasepna, a ongmianna, gualzawhna a ngahnate ah i et ciang mite adingin bangzah tan deihsakna tawh, itna tawh sem hiam cih i et ciangin ah i zahtakna hong khang semsem hi. Tua hi leh tuni in ah Topa Jesu i et ciangin ah bangci, keimah in tuucing hoihpa ka hi hi ci ahih manin ah, ama i a sepna khempeuh eite itna i et ciangin ah tehpih theih ding om lo, a lianpen itna tawh eite tang dingin gimna hong thuakna i et ciangin ah eite i nuntakna hong kikhelsak zo hi. I neu lai khawngin ah i nu le pa teng itna hong kingen hang kitel zo pak lo hi. Ahi zongin ah thu i theih semsem ciangin ah, ka neu lai pan kipan ka nu le ka pa ten bangzah tan hong it hiam, bangzah tan hong pantah hiam, bangzah tan haksa ding a hiam cihte i ngaihsut ciangin ah, i nu le i pa tungah i itna khang semsem a, amau deihnate kizui nuamin amau zong kilungnopsak nuam hi, lungnopna kipia nuam hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu itna zong i theih ciangin ah ama deihna kizui nuam semsem hi. Tua hi leh Topa Jesu deihna a zui pen leitungah mi a tam semsemna tomno cik en leuleu lehang, Topa Jesu in ah keimah in tuucing hoihpa ka hi a cih mah bangin, amah mah in zong leitungah a om laitakin ah amah zalaih ding, ama septeng a sem dingin ah nungzuipi 12 hong teel a, tuucing hoih dingin ah Peter pan kipanin ah nungzuipite 12 hong teelin, tua khit ciangin ah, tua 12 khit ciangin zong a banbanin ah Paulte ahi zongin ah, tua bangin ah amaute i letsen kana Peter i khutngakna tawh nungzuipi a suak tampi om a, tuni ciang dong leitung bupah Pope Leo a 14na hi ta hi tu-in ah. Tua bangin ah aman nungzui hong teel hi. Tua leh hihte nasepna i et ciangin ah, tu laitakin ah leitung bupah en lehang mun tuamtuam ah Catholic pawlpi a khan ziahziahna pen bang hang? Eite pilna siamna hi lo, Topa Jesu in tuucing hoih ahihna le ama a teel tuucingte in zong ama deihna banga zui-in ah thuman thutak a gamtat man ahi hi. I Khamtung gam bangah en lehang, Tuiphum hong tung masa hi mah taleh, hih missionary-te a kiciah kiksak ciangin ah a dang teng ciah mangin ah Catholic siampite, MEP topate bek na om lai hi. Tua ahih manin amaute in ah sih nading dongin ah lauhuaina om taleh thuzuite tawh sikhawm ding ci-in ah a nuntakna pia ngam in ah om ahih manin ah tuni in ah Catholic a tam pen i hihna pen tua hang hi. Tayahaw thugen a siamna hang zong hi lo hi. A gamtatna a hoih hang, tuute tungah itna a neihna hang ahi hi. A tawpna in lehang, amaute a zuih pen Topa Jesu ahih manin ah tua pa in ah citakin ah hih in ka pumpi hi, hih in ka si hi, ka sa hi ci-in ah ama nuntakna khomun ei teng pia ahih manin tua biakpiakna a kibawl denna hangin ah tu-in ah Christian Catholic pawlpi pen khamtung gam nangawn ah a tam pen hi ta. Leitung bup ah pen tu-in ah US gam bang ah pen tukum tampi tak hong lut ziahziah hi. Hih bangin ah thuman thutak a kizelh nadingin zong i et ciangin ah tuucingte ki-en masa a, tuucingte i gamtatna, upna le tuucingte le tuute a aw a kizakna tua hong thupi pen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in i nuntaknate i et ciangin ah tuucing hoih in kua hiam? Tuucing dinmun a omte in zong tuucing hoihpa i hilhna bangmah zui-in tuucingpa i gamtatna mahmah i zuih zawh ding kisam a, thuzuite in zong tuucingte hong makaihna, eite a ding deihsakna le hong sepkhiatnate en in ah tuate i et ciangin Topa Jesu itna i tel semsem ciangin ah eite in ah i nuntaknate ah ama deihna bang i gamtat semsem na kisapna thu tuni Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin ah tuucing a om ciangin ah tuu zong om a, tuucing zong om hi. Tua tuu le tuucingte a aw kitel hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah i tuucingpa i aw za in ah ama nung i zuih zawh nang, amah itnate telsiam in eite a ding bangzah ta in ah itna hong lak hiam cih phawk in ah eite in zong i nuntaknate ah Topa Jesu nungzui in tuucing dinmun a omte hi ta lehang, tuu dinmun a omte hi ta lehang, hihte in ah aw za in ah pumkhat in ah Topa Jesu nung i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.